Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni nø Katolik lvdvtshì noqngø̀m tvrà taq ABC wa nø vshø̀m nǿng gvrá nò nø mvsat nò we dang shá dvzv́r mvyǿnge. Yadø mvsat nò we nø shànshér we Gvray svng mòngkà kàgvp anglí nvng kàgvp angshv́r kàru buk svng vshø̀m nǿng taq tiqboq dvhøm nø cúnshì we Gvray svng mòngkà taqkèní shvngø̀mré gǿ vrv̀m pvlacè nònggùn lushìlv́m cv̄nshìlv́m dvpvt shvngø̀mré kèní A nǿng, B nǿng, C nǿng wa nø vshø̀m nǿng mvsat nò we svng rø yv̀ngci dakèní gø yv́ng lúnshìe. We mvdv̀mø tiqnǿng vdùng rvtø̀ pungwà lòng vwv́rshaq íe. Tiq, Adventu dvgǿshì we rvtø̀, vní, Christmas season wa we Christmas rvtø̀, vshø̀m, Ordinary time angwà náni rvtø̀, vbì, Lenten season v́mmaq vnatshì we rvtø̀, pungwà, Easter Yesu zuná mì we rvtø̀, rvtø̀ pungwà lòng vwv́rshaq íe. Ang lvjø̄m nø Adventu dvgǿshì we rvtø̀ taq nø kàgvp anglí ban taq tuq daq we Mesia svng nøt mvcø̀n angshv́rí vtō lúnlv́m Israelaq dvcìrì kv́mnøt kèní dvgǿshì yà ngì. Yadang svng dvdvm nø Vkàngpè Yesu gv̀r yà ngà we Krismas angni svng nøt mvcø̀n angshv́r wáshì nø kv́mnøt ní vtōshì lúnlv́m dvgǿshì dvzv́r we rvtø̀ íe. Pungwà, Easter zùmbóy rvtø̀, zùmbóy rvtø̀ taq nø Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní vshø̀m ni wani taq zuná mì mèpvng shvngøt ni wani náni Vkàngpè Yesu nø ang lv́mboqrì vjú røtshì nø mvngūshì we rvtø̀ vrv̀m shànshér we pvlacè taqkèní lashì nø mòngzø̀l lòng zíò we dang dvzv́rrì mvdv̀mø ang boqboq dvtv́nshì nø dvkv́m we mòngkàrì Yesu shì yv́ng kèní zuná mì mèpvng lv́mboqrì mvdv̀mø 40 ni 40 yaq vl dá ngí Yesu muqlàng kaq vtv́ngá mì we Pentecost angni høq dvkv́m we mòngkàrì dvrárì cv̄nshaqì we rvtø̀ íe. Vrá nø ya rvtø̀ nø zùmbóy rvtø̀ í nø Yesu lv́mboqrì Yuda cèdurì kaq svre nø angmaq chø̀m vdùngø mvngūshì nø vjú røt dvzaqshì weí pvlacè jónònggùn kùngà lushì yà ngì we rvtø̀ gø íe. Yadang svng dvdvm nø dènila vkǿn we COVID-19 yoga zø̀nglì kèní lutshì lúnlv́m rvt shvngø̀mré móngdàn vzúyaq kèní dvkv́m dø tiqdvchá vdè nø vdè chø̀m yv́ng rvtø̀ vrv̀m mvngūshì nø vjú røtshì weí nònggùn lushàí ngv́mshì we rvtø̀rì svng gø tuq daq we lvbán taq vrá tāshìlv́m wàí shvngbe kaq svng oqà.